Lider di e fraccion di avp ta señala cu gobierno ta haciendo diferente esfuerso pa sigui sali di e crisis economico. Esaki despues di e caida economico na 2008, unda cu a bay atras cu 14.9% den e di dos aña, incluyendo e ciere di e refineria cu ta representa 12% di nos GDP. Aruba despues di e crisis a logra sali di e perdida di 5% y a subi cu un crecemento di 1% segun Banco Central. Pero, adishonalmente, ainda no a logra e nivel di entrada di 2008 den e trayekto di rekuperashon ekonómiko di pais Aruba. A usa finansa públiko pa reskatá ekonomia i awor lo kier restrukturá finansa públiko. Nos ta kòrda Prome Minister Nelson Oduber papiando di finansas públiko den añanan 2006, 2008, a referí na e problema ku 82 sèn di kada florin ku gobièrnu ta haya ta bai na e aparato di gobièrnu. 82 sèn di kada florin ku gobièrnu haya. Ta nifiká ku ménos ku 18 sèn ta resta pa resto di pais. Nelson Oduber, minister president di di mep durante hopi aña. E problema ei ainda t'ei. Pasobra durante e crisis no a kita hende, no a manda hende cas, al contrario a absorba e sla. Awor aki cu e economia ta crece, bo ta haya bo cu bo tin cu restructura y e ta haci dolor. Herdey ta reiterá ku mester restrukturá pa por rekuperá i sali for di e problema króniko di un aparato gubernamental ku ta apsorbá hopi plaka di nos pais. I ta pa e motibu ei Minister di Finanzas ta hasiendo loke nos a antisipá, loke nos a bisa den e Balanced Budget, restrukturashon. No djis saneamentu finansiero, restrukturashon di aparato den su organisashon, den su tareanan, den su forma di traha, den su efisiensia, den su aplikashon di di sistemanan digital pa nos hasi trabou mas mihó, den su sistema di hasi loke nos tin ku hasi na un kosto mas abou pa henter nos pais por haya mas di loke nos pais ta produci. Den e caminda ey nos ta bayendo y den e simannan cu ta bini, e dianan mi tin un bisa, e simannan cu ta bini bo lo tende hopi mas di e restructuracion. Nos ta wardando Minister di Finanzas cu tambe ta encarga cu e aparato di gobierno pa nos papia riba dje. Nos ta spera cu leu prome cu trata presupuesto nos por papia cune ariba e otro aspecto. No solamente e aspecto financiero di e aparato mes, pa nos por pone esey den un contexto realistico di con nos ta saña pais. Prome e economia, despues e aparato di gobierno pa en berdad nos yega na e situacion sostenibel cu nos ta desea.